Hi everyone. So, hari ni saya nak buat sharing sikit macam mana Retrobee start, dekat mana Retrobee start, Retrobee ni start dekat Malaysia ke, Retrobee ni franchise ke benda, ataupun Retrobee ni brand luar dan kita orang ni distributor saja. Ini semua soalan ni memang orang tanya kat kita orang. Especially customer-customer kadang-kadang masuk kedai kita orang and then tanya soalan-soalan macam ni lah. Jadi hari ni kita akan sharing macam mana kita orang start, kita orang bermula dekat mana and everything. Jadi ceritanya actually bermula pada tahun 2015. 2015 kita orang daftar dulu, kita orang tak start lagi bisnes. Kita orang daftar bisnes 2015, Oktober 2015. Pada masa tu saya masih bekerja di bank. Saya sebagai pegawai bank bahagian corporate di KL. Then pada masa yang sama juga, masa tu saya jual burger. Ada saya di Kelana Jaya. So masa tu memang sibuk. So apa sibuk? Sebab cuba bayang pagi-pagi kena masuk office pukul 9. So pukul 9 masuk office, biasa balik tu lepas maghrib. Kedai burger dah buka pukul 6. Pukul 6, 6.30 tu memang dah ada customer biasanya. So kadang-kadang dekat office burger tu, dekat office bank tu, tengah-tengah buat kerja pak, staff message, bang roti habis. Adalah benda-benda macam tu. Bang daging habis semua benda. Jadi memang kelang kabut. Daripada balik lepas maghrib, balik daripada bank, biasanya balik singgah kedai apa ni, supply burger dulu, pergi beli daging Ramly ke, roti ke. And then daripada KL pergi singgah kedai, lepas tu baru pergi apa ni, kedai burger terus, tak balik rumah je masa tu. Lepas tu kedai burger biasa tutup dalam pukul 1.30. And then pukul 2 biasa sampai rumah. Pukul 2 sampai rumah, pukul 7 esok kena bangun dah. Lepas tu pergi office, kena sampai sebelum pukul 9. So dulu memang serabut. Pada masa sama tengah-tengah sibuk tu, masa tu dah Retrobee start. So Retrobee first start tu sebab masa tu saya first dapat tahu pasal pomade dulu daripada adik saya. So daripada situlah saya nampak pomade ni satu produk yang sangat menarik, yang jadi saya terus ada minat kepada produk tu. Dan lama-lama bila buat study, saya rasa saya rasa kami boleh cipta satu produk dan brand yang memberi kelainan, yang memberi value yang berbeza dan memberi kepuasan kepada barber sendiri, pada yang sama kepada customer sendiri. Jadi kita orang pun start buat benda tu. So bila kita orang start buat, masa start buat tu burger dan kerja bank ada lagi. Jadi saya kena let go salah satu. Jadi saya let go burger dulu. So 2015 akhir 2015 tu saya dah start let go burger. Masa tu tak start jual lagi pomade. So lebih seingat saya cerita lebih kurang macam tu lah. Lepas tu 2016 Februari barulah start jual pomade. Sebab meanwhile sebelum kita orang start tu, walaupun company dah daftar, tetapi kita orang memang buat full planning, research yang tepat and everything. Jadi pada bulan Februari 2016, dalam masa 30 hari kita orang boleh jual kita orang habis stok kita orang dalam 1,000 pieces, which is our only stock at that time. Sebab kita orang first start, our first batch 1,000 pieces only, 1,000 pieces sahaja. And then at that time kita orang first capital kita orang, modal kita orang semua ni dekat 15,000 macam tu. So bila kita orang start tu, kita orang first 30 days kita orang dah jual, kita orang dah habis stok semua benda. Lepas tu bulan 9 pada tahun yang sama saya stop kerja bank dan saya buat benda ni full time. Jadi sebelum saya stop kerja bank tu, antara bulan 2 sampai ke bulan 9 saya masih lagi bekerja di bank dan saya menumpang duduk satu rumah dengan kawan-kawan saya yang kerja di bank. Jadi dekat situlah simpan barang Retrobee, dekat situlah simpan stok Retrobee, kat situlah rumah yang sharing. Jadi saya sendiri rasa kurang enak, rasa tak sedap lah. Sebab menumpang rumah orang, lepas tu simpan barang kat ruang tamu banyak-banyak, buat macam office sendiri, jadi rasa tak sedap. Jadi saya rasa macam
perlu saya berhenti kerja at that time sebab satu nak fokus, keduanya sebab nak cari tempat yang lagi besar. So bulan 9 tu pub terus cari tempat lagi besar. Kita orang ambil rumah teres je sebenarnya. Rumah teres 2 tingkat. Bawah tu kita orang buat tempat storage. Atas sebenarnya buat rumah. Bawah storage dan office. So kita orang buat. Kita orang menyewa dekat Taman Seri Manja. Taman Seri Manja Petaling Jaya. So dia dekat dengan Taman Medan dengan Taman Sentosa KL. So lepas dah buat semua benda tu, and then alhamdulillah masa tu bisnes terus meletup. Sebab kita orang introduce a better product at that time, with more value to both customers and also to barbers as well. Lepas tu at the same time masa tu juga kita orang sangat aktif, banyak sponsor event semua benda. Jadi lama kelamaan kita orang bukan sekadar berminat kepada pomade saja, kita orang minat kepada barbering juga, minat kepada barber juga. So bila start minat barber tu, kita orang pun buka first barbershop kita orang. Satu first barbershop dekat Sentosa KL. Tapi masa first buka tu memang ada kesusahan. Sebab apa? Sebab ada orang kacau, ada orang minta bayar lah apalah kan. Jadi tapi alhamdulillah sebab lama-lama kita boleh cakap elok-elok dengan dia. Jadi dia orang okey je. Kita cakap elok dengan dia, and then saya pun ada kenal-kenal orang kat situ juga. Lama-lama sebenarnya tak ada apa sangat pun. Jadi kita kenal-kenal macam tu, and then alhamdulillah isu tu memang selesai macam tu lah. So yang seterusnya ialah kita orang buka barbershop di Taman Medan. And then jadi masa tu kita ada 2 workshop, satu di Sentosa dan di Taman Medan. Lama kelamaan kita orang perasan bisnes pomade side kita orang, product side makin besar. So bila makin besar, storage dah tak muat dah. Kita orang memang kena cari tempat baru. Dan kita orang perasan juga masa tu kita orang banyak involve dengan barber event. Jadi kita orang nak extra space, katakanlah ada barber class ke, barber seminar ke. Jadi geng-geng barber boleh tumpang buat kat tempat kita orang. Jadi kita orang cari tempat yang 3 tingkat. Tempat 3 tingkat ialah dekat bawah sekali kita orang buat office dengan storage, dengan barbershop sekali. Lepas tu tingkat keduanya ialah event space. Kat atas sekali sebenarnya kita orang duduk. So kita orang duduk kat shop block je dulu. Lepas tu kita orang dah dapat semua tempat tu, dah jumpa satu tempat dekat Taman Equine. Jadi kita orang pindah kat Taman Equine tu. And then bila kita orang pindah, pada masa sama barbershop kat Sentosa dengan Equine ada lagi. Barbershop dekat Sentosa dengan Taman Medan ada lagi. Jadi kita orang pindahkan barbershop Sentosa tu, masuk semua barang-barang Sentosa, masuk ke Taman Equine. So bila kita masuk kat Taman Equine tu, and then Taman Medan masih ada. Lama kelamaan Taman Medan tak terjaga, and then sales tak cantik, memang sangat tak cantik. Lepas tu kita orang pun jual barbershop tu, kita orang let go barbershop tu. Jadi kita orang ada satu barbershop at the time. And then barbershop dekat Taman Equine jalan macam biasa je. Okay lah, just boleh hidup, boleh bayar gaji staff and everything. Yang tu tak ada masalah semua benda. And then fast forward this year 2020 kita introduce new product, clay, wax dengan powder. So business makin bagus after kita orang buat benda tu, sebab produk yang kita orang buat tu memang high quality. Memang bila barber pakai, customer pakai, dia orang kata ini memang lain. Bukan main buat produk suka-suka dan letak stiker, no. Kita orang memang R&D kita orang memang buat betul-betul. R&D kita orang memang test betul-betul semua benda. Banyak testing kita orang buat, temperature test contohnya. Kadang-kadang kita orang saja letak barang dekat dalam kereta, kasih tengok cahaya ke tak. Temperature test atas rambut sendiri. Kat rambut kalau tengah panas, kalau kita jalan panas untuk orang construction ke apa ke, and then dia tahan lama ke tak ke apa ke. Lepas tu shining test semua benda. So it's actually very specific. Kita orang memang ada SOP untuk testing semua produk lah. Lepas tu alhamdulillah semua berjalan cantik and everything. And then after that tiba-tiba sale tengah naik, alhamdulillah, sebab produk baru semua ada. Tetapi tiba-tiba PKP bulan 3 bulan 4. So memang barai. Jadi saya sendiri jenis memang tak boleh duduk diam, tak boleh lah
alah nak buat PKP tak boleh buat apa, dan duduk diam, duduk rumah, berharap je dia datang. Memang tak boleh buat macam tu. Jadi kita orang start jual benda-benda lain. Sebagai contohnya kita orang jual sanitizer lah, mask lah. Lepas tu kita orang jual juga tebu. Air tebu kita orang jual, memang kita orang jual tepi jalan air tebu. Just untuk cover bayar staff semua benda, at least at least dia orang pun ada kerja, and then pada masa sama itu sebenarnya memberi motivasi kat team Retrobi sendiri sebenarnya, yang kita sebenarnya in power to do something actually, not just rely on on everything, just terima and redha je. So buat air tebu tu dapat tak banyak sangat sebenarnya, tapi bagi saya motivasi yang diberikan untuk air tebu tu kepada semua tim itu yang bagus sebenarnya. Sebab last kali semua orang datang dan kita orang potong sendiri air tebu, bagi saya benda tu yang bagus. Lepas tu habis PKP, and then lepas habis PKP dah raya semua benda, PKP pun dah settle. Kita orang perasan event space yang kita orang ada tu kat tingkat 2 tu memang tak boleh jalan lah. Jadi alang-alang tu kita orang rasa macam better cari tempat lain. So kita orang cari tempat yang 2 tingkat, and then yang lagi bagus untuk barbershop sendiri. So last kali kita orang pindah di tempat baru, which is sekarang ni tempat baru, 2 tingkat saja, atas office, bawah barbershop and storage. So tapi tempat ni of course dia kecil sikit daripada tempat dulu, tetapi again dia boleh memberi apa yang kita orang perlukan buat masa sekarang. So tetapi alhamdulillah dia boleh memberikan apa yang kita orang perlukan buat masa sekarang. Jadi itulah cerita Retrobi daripada dulu sampai hari ni. And then saya sebagai first partnernya, foundernya, and then another person ialah adik saya, Ikram. So itu saja daripada saya. Saya harap sharing ni dapat mungkin memberi inspirasi kepada korang ke apa ke. Dan kalau ada soalan boleh letak komen everything. Boleh pada masa sama boleh share juga Facebook channel YouTube kita orang, dan follow jadi itu saja sharing saya pada hari ini. Basically itulah macam mana Retrobi start, macam mana Retrobi mula, and then siapa yang mulakan. Basically saya dengan adik saya. Saya tengok adik saya start jual pomade, dan saya pun nampak ini macam boleh dilakukan, dikomersialkan lagi, dan boleh buat produk yang lagi baik untuk memberi value yang lagi bagus kepada pengguna dan barber sendiri. So macam itulah Retrobi start. Saya Firdaus, founder kepada Retrobi, dan juga adik saya ialah co-founder kepada Retrobi, iaitu partner saya, Ikram nama dia. Jadi saya rasa setakat ini saja. Sebelum tu jangan lupa share video ni. Lepas tu jangan lupa subscribe kepada YouTube channel Retrobi, dan juga jangan lupa follow page Retrobi kita orang. Okey, itu saja. Assalamualaikum.